mani dishe. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Moi sports nikhila age para moi olop chutu time para he moi laga kam toh hoile toh olop boria laga kam kurishe. Manu toh hoile toh 8, 9 years, 7, 8 ena thakia time toh hoile manu laga phutani toh eman toh nathake. Hoile bi moi toh etu time para moi laga shuru hoishe phutani toh. 7 years ena time para sada khaishe, ama laga mar khai, ebar khaishe. Ama laga mar kha time te moi laga mukh para commitment ulaishe. Moi etia toh sada kha te apni moi ke marishe, moi etia toh mutu bi khabo, jaina drugs bi khabo koina koishe. Etu moi laga mukh te ki olai dishe, etu sob gusai de moi aro. Mukh te ola lagai loina gusaishe moi. Moi laga chutu time te ase, moi ene andas te koa laga nohoi etu. Moi laga mon sob dina koishe ola moi. Apni para moi ke marishe, etu nimite moi jaina aro khabo koina moi etu sob cholai kena ahishe. Etu chutu laga journey para he eneka shuru hoise. Chutu thakia para he Isor toh moi logote ase koina moi jane de. Kine Saitan logote bi beraishe moi. Moi laga umer chutu para Saitan logote eki logote bi thakishe. Saitan khan logote bi khilishe. Saitan khan logote chulishe moi. Etu time para bi Isor moi ke morom kore koina moi jane. Moi olop chutu thakia time te hoile bi jaina Saitan bacha khan logote ground te khili thaishe moi. Ena na Saitan para moi ke dakai na loi jai kena tai khan laga chuka te girai dishe. Ena kona etu te moi toh hoile moi laga bodon te pura khun olaishe. Moi laga nak para, moi laga mukh para, moi laga pokor khan para sob para bi khun olaishe de. Hoile bi etu bi Isor para he heal kurishe. Aro etu bi moi laga baba toh prarthana manu para toh nohoile naparibo koina etu time te bi ekta dekhaishe. Etu bi prarthana manu para moi ke bhal kurishe prarthana kurina. Oh, tai toh Saitan logote bera nile hoishe. Hoile bi etia para toh hobo jabo, bhal hoi jabo koina etu bi bhal hoishe etu bi. Piche te aro jai kena moi manu puja khan kuri thake. Puja kuri thaka laga tulsi koi thake, moikhan toh nichu, Angami khan toh nichu koi thake, hoile bi tulsi koi thake, plant manu puja kura laga. Etu te moi toh hoile toh thuk phelaishe. Thuk enia manu laga puja jate thuk phelai dishe na, moi laga mukh toh tera hoina yate toh punchai dishe. Etia bi tera kuri bi napare de, eman toh najai. Hoile bi etu time te kinika jaishe najane. To moi toh ahina moi laga baba ke enia chui kena, etu enia kuri ase. To moi laga baba para enika acting nokuribi, enika hoi jabo koa ase to tai toh. Moi acting kura nai, mukh para olabo naparise, aro jur para marise tai laga enia. Enia enia dekhaisile tai para. Moi ke enia saise, moi prarthana kura manu te lui jabi koina enia kotha ase dekhaise. Etu din te prarthana manu loi luisile, bhal hoise. Prarthana manu para ekbar prarthana kurise. Atum hai tu hawa biya laga laga ase. Mane bhal hoise etu bi. Ekbar ke bhal kuri na dikhise. Moi laga life te bishi miracle howa laga moi dikhise. Hoile bi etu miracle ke moi iman accept nokore. Kene moi easy para howa laga moi accept nokore hoise no. To sita moi jitia olop dangor olai dise, etu time te hoile toh 13 years na howa time te moi sports te shuru dise. Sports shuru hoi ja toh hoile toh ekbar sports kheli bole jabo, ekta event khelibo, etu te olop bhal hoise hoile toh ekta aro hikibo, ekta biya ekta hikibo. Ena manu para moi ke jadu lagai dibo, etu jadu lagai dia toh ahina prayer center khan para bhal kuribo de. Kohima Noney te bi moi ke tate para bi bhal kurise. Noney para bi moi ke heal kura laga bi ase. Moi ekdom pisap kuri kena stop kuribo napare hoi jai na tate para he bhal hua laga. Apni ke Noney te loi jabole ase de, koina koa time te, koa logo logo pisap bi stop kurise. Enia koina tate bi jai kena bhal hoise moi. Etu enika hua laga bi thakise. Piche te aro manu para moi ke jadu kurise, manu moi ke poison khilaise. Etu toh moi nijor nijor para jai na lagi laga he ase. Manu para moi ke khilabo, manu para moi ke dushman kuribo para nohoi. Moi he manu ke dushman kura laga, manu moi ke revenge loa laga. Moi toh hoile toh manu laga niche toh najai. Iman chutu patla ekta hoile bi, manu rom kiman khabo, moi bi iman khabo pare. Enika laga. Manu dawai kha tu bi na, drugs kha bi, manu toh hoile toh ekta packet bi khabole bhoi kore toh. Ekta sada dawai ekta khabole bhoi kore. Hoile bi moi tu bi sob tani loi. Hoile bi etu bi overdose toh hobo dia nai de. Enia kharab hoise. To etu te manu ke challenge kuri, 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 kuri na berai thaka time te, chalo, jai kena kya ta dead body laga te. Manu jola laga jaga te jabo, jola laga jaga te jai kena moja para khabo. Mane manu tu program banai loi. Program banai loi kena jai kena jola laga jaga te dawai khabo. Tate manu ke jolai na thaka laga mangso uthai na aro khabo. Chutney nisina hoise etu. Moi khan. To moi tu etia to moi laga mon te tu etu ahi jaise. Etia to manu laga mangso jula laga khabole mon jai. Ghor te ahile moi, nahole bi, ene moi laga campus te thakile bi, team te thakile bi moi khabo mon nai. Mangso khan ketia khabo mon nai. Hoile bi jit dawai khai loise. Aru moi laga sathi ekta para moi ke koise, "Apni etu dawai khaile jur kuribo mon najai," koise. "Kile jur kuribo mon najai?" Jai, moi bi enika koise de taike. Jai, jur kuribo mon jai toh moi bi dawai khai loile toh ki khai loile ki hoi jai moi bi najane. Ena na taike koisile, moi toh jetia dawai khabo trip ahile na, moi nisa lagile toh moi laga hath toh khujile toh jur kuribo mon jai koise. Hoi, jur toh kuribo mon jai, dusra jaga toh jur nakore, nijor laga ghor bhitor jai toh scanner kore, mane moi bi etu hi dhamali kore thake. Scanner kori na kuntu jaga saman te dam ase, etu hi moi bi sai ghor bhitor toh. Kuntu saman toh dam ase, toh dawai laga dam hobole ase, etia etu kori na khai. Etia kori na sob time te etu kori thake. Kunba kunba toh moi ke chinia manu ase, moi laga ghor osor te thakia manu ase. Kene yate thakia manu bi ase. Hoile bi bishi manu toh hoile moi laga character toh nubuje. Kene moi shadi kuri na thakise koile, moi shadi kuribole la aro time punchi jaga tu da. Etia toh hoile tu 27 years hoise toh moi. 27 years hote baba para shadi kuribo lage hoise. Shadi kuribole nimite toh maiki mota bi pabo lage na, baba kene hoise baba para. Kokon hoi pabo. Pabo toh, apni shadi kuribo koise toh pabo koise. Chalo toh bisaribi koise taike. Etu bi tai para chalo koina tai para bisari dise. Chalo shadi kurise. Shadi kurise, thik ase. Mota bi ekta kotha bi nokoi. Ekdin bi mara bi nai, ekdin bi galia bi nai, ekta biya kotha bi koa bi nai. Toh moi laga life toh hoile toh ketia bi borton bi dhulai sa nai. Kapura bi ketia bi dhulai sa nai. Juntu lagaise letera hoise, philai na rakhibo, etu uthai na manu ke dibo, dhulabole dibo. Dada khan ke bi chalo, lat mari na enia philai na chalo, dhulabi tu. Enia na dia laga manu. Toh mota bi ase, thik mota bi kotha mania laga aro. Tai sob kuribo para laga na. Ekdin bi moi ke etu kuri dibi koa bi nai. Kotha mania laga mota hi ase. Hoile bi lat biya para olop joldi muri jaise. Tai olop joldi muri jai nimite aro moi laga baba khan, moi laga ama khan toh shadi nukuri na enia, toh moi etu khan sob te bi kuri thakia, tumi sports chara nai de moi. Shadi kuribi ki bi hobi, moi sports toh moi laga line rakhise moi. Moi laga ekta network ase moi. Moi laga ekta khushi pa laga na. Khili na haribi, jitibi. Hoile bi, oh, tate khiladi ekta ja ase toh, bada ekdom toh, mon toh ekdom dangor kuri na. Aro dawai khai na nisa hoi jale toh, oi, tai toh khiladi bhal ase toh, bada, ai, mak toh jane tu chili pui jibo nishina na. Eneka phuta ni berai thaka laga manu ekta toh. Toh enia thakia te moi laga baba ama khan para mota aro shadi la hoise. Aro eneka manu toh choice kuri na moi ke nidibi, joldi muri ja laga manu toh choice kuri na nidibi moi ke. Moi toh moi laga mota muri ja laga bi moi laga mon dukh thakia laga bi ekku nai. Kintu moi ekku mon dukh kura laga manu nohoi. Moi nijor moi laga mos te thakise toh na. Moi laga mos te thakise. Moi laga mota olop diri jinda thakile tai laga pani kheti ami sob bikiri kurina khabo pare. Kintu moi laga mota nohoi na, moi laga ama laga pani kheti ami sob toh bikiri kurina khai dise moi. Hoile bi ghor te toh sobse imandar wala laga moi ke sai toh. Kintu moi laga ghor bhitor te mota bishi ase. Hoile bi ekdin bi ekjon ke hath niya kura bi nidikhai. Eneka laga family ase. Ekdin bi ekjon ke jhagara bi nokore. Ekdin bi ekjon ke jor awaz para bi kotha nokoi. Ekjon ke bhal para hi kotha koi. Moi ekdom enia talu hoina ahise koile tai khan ekdom bhal para hi kotha kobo na. Chalo, ghumai jabi. Etia toh bohi kena bi ki kuri thakibo? Enia tai toh na bhal para kotha koi. Baba khan hoile bi enia kotha koi thakise. Toh piche toh last toh enia kuri, kuri, kuri na toh mati sati bi pura bikiri kurina khoi na khotom. Esh kura laga, moja kura laga sob bhari na khotom. Baba laga pension olaise, etu khan sob toh khai na khotom hoi. Tai laga tankha olop etia etia, olop etia etia khai na khotom hoi laga. Etu 20, 30 thousand hoile toh moi laga etu 1 ghonta laga kam bi nai. Eneka laga. Kene poisa olop bishi paise toh olop gambling dangor te ghusi jabo. Poisa olop komti thakibo toh sirf mudu khabo, jai na drugs khabo, etu laga he. Mudu kha toh hoile toh tai laga naam para, hoile bi drugs toh tai laga root toh tate ase toh. Toh drugs toh nakha toh hoile toh moi laga mon shanti nai. Aru jitya drugs khai lobo na, moi laga mon bhitor te manu ke jula laga jaga te jabo. Manu ke jula laga jaga te jai na khabo. Eneka moi laga mon te hodai ahe. Moi etu nisa nakha te toh etu control kuribo pare. Hoile bi nisa khaile toh etu control kuribo napare. Etu nimite moi team te thakise, etu nimite team te bi ekdom bhal coach khan bi log paise moi. Moi laga coach khan bi ekdom bhal Punjabi manu hoile bi Punjabi manu toh kara ase, khechara ase koile moi toh koi enia log pa nai. Moi ke toh bishi morom kura laga coach khan he, moi laga elder khan moi ke log pa khan bhal bhal. Moi khan laga senior khan khilari khan hoile bi bishi bhal bhal moi ke morom kura, eneka laga manu he sob log paise moi. Eneka laga log pa laga jaga te hoile bi tai khan ke ekdin bi hisab bi nokore. Tai khan laga juta toh uthai na bikiri kurina khai de moi. Moi laga bikiri kurina khai de toh kena khai de. Uku manu la toh bikiri kurina kha la toh moi laga fashion nishina na. Aru kinibole manu bi moi ke rukhi thaka nishina. Adot hoise toh, etu toh moi chur kurina bikiri kurina ase toh adot hoise toh na. Etu nimite enika moi ke rukhi thaka nishina. Aru moi bi enika te jai jai. Moi laga adot bi enika hoina thakishe. Moi laga mota moi jan sati kurise, toh mota toh muri jise, upai nai. Etia toh saman bishi aise. Gas khan aise, gas almari khan aise, toh ekta ek din te ekta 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 toh sapha kuri di ase. Moi laga baba toh moi ke toh buji na thakise. Ni ba, nijor laga ghor la hoile toh na, bikiri kurina nakhai de manu. Bikiri kurina khai dile toh ki hobo? Bikiri kurina nakhai le toh rakhi thakile toh ahi kuri bi toh nohoi. Enia na aru jawab di de enika. Je enika laga jawab di thake baba ke bi. Baba ke bi chup kura laga he kotha koi. To enia kuri kuri na khabo. Jitia khabo moi, moikhan laga ghor toh hoile toh, chungu toh hoile toh second gate te ase, second gate bi olop bhitor te ase moikhan laga. To second gate te olop bhitor te thakile, moi gate pra aha sob pra kuta toh hala kuri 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 na moikhan laga ghor toh punchibo. Moi ahi ase, baba hoile toh kuta pra bi hala kuri na signal de, oh, tate tai ahi ja ase. Na. Sob time te bi enika laga toh. Moi ke jana manu toh ase, kintu tai toh buji nai moi ke na. Kinika laga time te moi berai ase, kinika time te moi buhe, aru kinika time te berai, tai bi jane. Bishi toh manu ke bishi khula kuri bi manu ke bishi nidikhai. Kile moi laga sathi khan bi bishi bi nai. Sathi bi bishi bi nokore, etu pura aru maiki manu toh moi bi bhoi kore, sathi kuribole bi lesbian ase naki, enika ekta bhoi lagi na sai moi ke. Mota manu de berai lesbian bi hobo pare, enika laga ekta hi thake. Etu nimite etu khan sathi ami ekta bi nokore, maiki khan bishi sathi kuribole bi bhoi lage ase. Mota sathi khan hoile bi tahan ke sob order lagai na moi laga niche te boha la manu thake. Ekjon bi moi laga upor te uncha bishi kotha kobole napare. Etu hat khujili aru muk bi khujili. Chup korai dia laga manu, enika laga manu ekta. Muk ekdum biya, moi laga bi ekta, enia adat ekta. Enia kuri kuri na ekdin hoile toh prayer center aina punchi jai. Moi etu age te na prayer center te bishi jaise de moi ke. Chhathe te bi prayer center te loi na jaise. Loi jai kena moi ke 90 days buhibole dise. Aru kiman kiman bi buhibole dise moi. 1 year bi prayer center te bi buhise. Enia kuri kuri na bi buhise. Hoile bi moi toh moi laga bodon toh hoile toh manu para jadu kuri dise, manu poison khilai dia laga. Etu heal hua laga he bisarise moi. Moi laga atma toh bachi na etu toh moi najane. Moi laga atma bachi ase na nai moi etu bi najane. Enia kurina aru ahina badle na ekbar moi ke deaconess guru dise. Deaconess guru dia toh moi laga baba toh matha eman puja ase na enia kurina moi ke. Aya, manu bi ki laga dimag cholai ho, moi laga baba toh matha eman puja ase, kobo napare, tai matha he puja na moi dikha ase. Kineka hisab te tu ye deaconess te aru rakhi ase. To moi etia manu toh mudu beore, mudu khai kena nisa kha laga adat, tas khilia laga adat, jua khilia laga adat, disco ja laga adat, casino khan ja laga adat, sob gambling te moi ghushe. To etia sob toh dikhi na moi laga baba toh hoile toh, kineka para bi chari disho, na buji hoise, tai bi etu koi dise moi laga baba. Hoile bi manu jenia chari dise, moi bi enika he thakishe. To moi juntu din te jana Batlen te, moi chairperson moi ke dibo, etu din te moi chairperson kura din te Batlen laga gari accident hoise koina khobor ahe. Hodai enika moi juntu din te chairperson kurise, etu din te Batlen laga gari ekta toh nohole ekta toh accident hoise koise. Enika laga khobor ahi thake. Hoile bi etu para bi moi bujia nai de. Moi etu din para etu jaga para bi, oh, moi laga atma toh hari ase koina moi bujia nai. Girile giribi, murile muribi, jinda thakile thakibi. Theng bhanga hole bhanga hobi. Suku bhangile bhangibi, hat bhangile bhangibi, matha bhangile bhangibi. Moi laga etu he ase. Manu ke, oh, morom, aya, hoi, enika laga morom, daya toh moi laga eman nai. First para bi enika ase. Etia bi enika bi ase naki moi. Manu ke eman morom kuribo najane moi. Etia bi enika laga adat toh ase nai. To enika thakia te prayer center te aina punchi ase. Prayer center te aha bi jai kena Assam te moi khub daru khai thakise. Mari thakise. Eman komjor hoile bi panch bottle, chhe bottle khai tho. Ek din te na. Rum hoile bi panch chhe bottle khai moi. Etu bi nisa nathake. Jai kena last finishing hoile toh dawai khabo lage. Dawai nakha toh moi nisa nahe. Etu nokomabo. 2 din, 3 din enia nokomai na bi jaga kuribo moi. 2 hapta, 3 hapta bi nokomabo. Din hobi, rat hobi, enia nathake. Enia te prayer center te ahishe, moi thik Assam te mudu khai ahishe, moi laga cousin sister toh jabo, prayer center te jabo koise, olop ki jane nisa laga putani para bi jabo toh koise pare. Nisa lagise toh putani para bi jabo toh koise pare. Prayer center jao toh hoile toh rati 11, 10 enia te hobo pare, jane punchia na. Enia punchia toh hoile toh, muria manu laga atma bi moikhan piche piche eke lote enia berai na jaise tai bi. Tai toh murise hoile bi ahina ghor te donki lagai thake, enia bangai thake. Enia thake toh hoile toh, tai ke toh khetai dise, tai ma'am khan para prarthana kurina tai ke toh jabo dise. Tai ke jabo le dia toh jai kena ghor laga ventilation khan sob uthai na phelai dise koise aro. Enia na tai eman bhoi ghor te thake, toh moikhan toh prayer center thake toh aram para thakise. Enia na thake toh moikhan ghor bhitor te aji nishina toh nisa nishina toh hoile toh josh para toh chalo kali bi paribo fasting toh koise. Toh kali para toh hoile toh fasting toh shuru hoi jaise. Etia toh hoile toh moi toh ghor phati ase. Phujor uthia toh hoile toh ipine shingan toh giri ase na, pet jai ase na jane hoi jaise moi toh. Dawai khai, mutu khai enia laga. Oi koile toh hoise ki bi nokore. Tahan hoile toh tenga pani ani na moi ke dibo, prarthana kuribo, moi dukh pabo aru prarthana kuribo. Ek din hi lagise toh etu dukh pa laga. Ek din hi lagise, etu next din para bhal hi hoise. Dui din te toh hoile toh moi bhal hoise. Eku bikha bi nai, moi laga bodom te eku bikha bi nai, eku alchi bi nai hoise. Hoile bi main part toh aru ahile toh hoile toh mekhela bi lagabo najane. Sirf long pant, half pant hi lagai thakise. Mekhela toh ekbar lagabo, pulpit te khara kuri na gerai dibo. Ekbar olop dui kadam jabo, gerai dibo. Enia na chari na jabo, enika laga toh. Hoile bi jai kena prayer center, bai Nagaland for Christ Prayer Center. Tate para he moi ke hikaise de. Oh, moi ki kuribo lage, ki lagabo lage, kinika pindibo lage, kinika jabo lage, aru kinika kotha kobo lage de, kinika hobo lage. Enia toh hoile toh sob toh moi ke tate para training dise de. Nohole moi laga baba ama para toh moi ke training dibo laga na mon ki nai. Moi laga phutani toh hoile toh nak de. Moi laga kotha toh hoile toh share ahile bi moi khai lobo nishina. Enia na thake para moi ke hikabo para prayer center te jai nai na. Ma'am khan para he, aya, enika hoile nohobo toh apuni. Enika nohobo lage. Etu hobo lage, enia kuribi de, enia kuribi de, koi kena. Bhat sabji bi ketia bi cha banai na bi kha jana, ekala para toh cha bi banabo najane. Hoile bi bhat sabji bi sob hiki hoise de, tar para. Atma para hikaise de. Enia na, etia toh hoile toh sob toh kuri kena jai ase. Jai ase, moi laga journey bi shuru kuri na jai ase. Hoile bi apni khan sob bi prarthana te madad dibi de etu. Aru biya laga rasta toh ahi na moi ke nachobole nide. Moi bi naam para hoile bi moi bi jai na Nagaland for Christ Prayer Center te staff kuri na ena kam kuri ase. Sob bi janai di ase. Moi laga nupunchia khan toh hoile toh sob apni khan laga age te rakhi dise. Adha adhi, adha adhi lui kena jai dise de, etia etu moi aru ekta gana kuribo mon jai ase de.